Bafethu, mose country yethu siyayibona bisengxakini, sidla ngokutsho futhi nathi bisengxakini. But xa amagama woba i-country yethu isengxakini ezavela kwi-former president enguThabo Mbeki ihlaba ngenye indlela. Namhlanje nge-20 kaDisemba 2025 uye waba nespeech akanaso. Kwi-speech sakhe yavela into ethi i-ANC isengxakini. Akaqali ke kuyitsho lonto leyo. Yavela into ethi isengxakini South Africa. Waze wanamagama athi yena engu-former president ilingomso le-country yethu akalazi balimephi. Wangapheleli apho wathi ingxaki esijongene nazo akazi into yoba siyawuphuma njani kuzo. Ivisa ubuhlungu ke ngokulento lena because sithetha ngomntu apha who had the chance, who had the powers, who had the authority to do things right then. He didn't. Instead naye igama lakhe like livele lingekho msulwa. Xa kuthethwa ngo-Amsdili like livele igama lakhe but kwi-speech sakhe sanamhlanje ndiye ndarhalela into yoba mandike ndiyeke yonke le nto endiyaziyo ngaye ndimamele la kayithethayo because sithetha ngomntu apha owazi ezinye izinto esingazazi thina. Xa yena self ekwazi ukuma athi ingxaki esikuzo akaboni into yoba siyawuphuma njani kuzo. Akanalo icebo, akanayo indlela akangacebisa ngayo esingaphuma kuzo ezingxaki esijongene nazo. Iyavela. ANC is in problems, serious problems. And South Africa is in serious problems. I don't know about yourselves, but me, I don't know where South Africa will be tomorrow. Where are we going? How are we going to solve all of these problems?